Ya Allah. Aduh. Jangan dong, Pak. Ini tawarannya bagus ya ini. Terima aja, nggak ada lagi. Serial komedi Betawi, cerita tentang orang-orang Betawi dalam keseharian yang penuh canda tawa. Lah, koplak, mau kemana lu? Mau ngewarung, beli kopi. Oh, sekalian ya. Nah, duit cuma 2.000. Ah, emang dasar lu pelit lu. Bodoh amat. Wah, anak Bu Dewi ono. Gue kan punya utang belum bayar. Waduh, ngumpet di mana ya? Oh, di sini dah. Wah, sampah. Di mana ya? Oh, sono no, sono aman di sini. Jadi dia si koplak nih. Mau lari kemana lu? Aja lu. Nah, ketahuan lu ngumpet lo ya. Ya, ditagih utang aja ngumpet lo. Kemana lu? Duitku kan bulan depan. Tapi ini udah waktunya buat berkembang, koplak, gimana sih? Besok nggak bisa, Bu. Ini nggak bisa, udah waktunya. Kalau besok udah lain lagi, harganya udah beda. Harus ada. 2.000. Nggak ada lagi. 2.000 ini koplak kayak bener-bener ya, masa 2.000 kasih saya. Pokoknya minggu ini lu harus bayar. Gimana ya Pak, saya nggak ada uang sekali Pak. Kita jangan alasan. Ini cuma 1 juta atas saya Pak, nggak ada lagi. Apaan? Ya Allah, ya Allah, Bapak kenapa begitu sih? Pokoknya ya, dalam 1 minggu ini lu harus bayar. Lu janji kemarin bulan ini katanya. Kalau saya bayar gimana Pak? Saya Pak. Jangan dong Pak, jangan Pak. Lu ngeselin ya jadi orang. Saya minta mohon Pak. Mohon apaan? Jangan Pak, saya bingung nih Pak. Bapak di atas satu-satunya sampai hancur gimana nih Pak? Lu udah gue kasih waktu ya. Udah berapa bulan gue kasih waktu. Tapi saya minta tolong lah Pak, dalam bulan ini insya Allah saya bayar Pak. Saya nggak ini lagi Pak. Tapi ada TV nggak di dalam? Jangan Pak, jangan Pak, jangan Pak, jangan Pak. Itu satu saya nonton TV Pak, nggak ada lagi Pak. Pokoknya lu harus bayar bulan ini, ya. Minta waktu ya Pak. Ada apa ini? Ya Allah, ada apa ya Allah? Aku minta. Dia utang ke saya, janjinya minggu ini. Pas saya tagih nggak mau bayar. Nggak begitu dong, jangan begitu. Kalau nagih sama perempuan tuh nggak boleh begitu. Ya nggak bisa, dia begitu terus. Oh, nggak bisa begitu. Ini perempuan. Kamu siapanya? Saya masih saudaranya. Sekarang gimana pokoknya? Utangnya pokoknya harus dilunasi. Ya sabar, jangan begitu Bang. Sabar, ini perempuan, nggak boleh begitu, nggak boleh bentak-bentak. Ini negara hukum ya, nggak boleh begitu. Tahu negara hukum. Pokoknya dalam minggu ini lu belum bayar, awas aja. Ah, pagi-pagi gini, wayanya ngopi. Pagi-pagi mau ngopi, malah diberakin. Emang ayam kurang ajar lu. Gue belum ngopi udah diberakin. Aduh, ampun gua mah. Sabar ya Bu, sabar. Emang Ibu butuh berapa sih? 1 juta. Ya udah, nanti Dewi bantu ya. Yang sabar aja, yang sabar ya. Makasih ya Dewi. Ya Allah, sabar-sabar, pasti Dewi bantu deh, pokoknya tenang aja. Iya, iya. Kamu sama aku baik sekali Dewi. Iya, sama-sama ya. Lah Bang Koplak, si melayu-melayu nang apa? Kayak dikejar setan. Oh no mas, ini kenyar setan kredit. Setan kredit. Mak Dewi. Oh, caraku setan kredit beneran. Lah sampean duwe utang karo Mbak Dewi ndean. Iya mas, utang 500.000, tapi sekarang kapok. Lah si kapok nang apa? Coba Mas Wagimin bayangin, gue kan pinjem duit 500.000, masa ditaginya 0,5 juta? Kan kurang ajar ya Mas, bunganya gede banget. Utang 500.000, ditagih 0,5 juta. Iya, makanya sekarang gue kapok. Kepriben sih? Utang 500.000 ditagih 500.000. Lah, pancen bocah koplak. Akhirnya, alhamdulillah. Kebeli juga ini mobil. Padahal lagi nih. Ustazah, ini mobil. Iya, makasih. Udah punya mobil baru nih, Bu Dewi. Iya, Bu, alhamdulillah, Bu. Ini berkat upaya saya selama ini dapatlah nih mobil. Ibu masih bisnis itu, menyiapkan uang. Masih lah, Bu, kan itu pekerjaan saya, Bu. Bu Dewi, kayak saya kasih saran nih ya, Bu ya. Cari kerjaan yang lain aja. Yuk, Bu Dewi, ikut pengajian yuk. Ah, enggak ah. Kapan-kapan aja. Ya jangan kapan-kapan, sibuk. Sekarang kapan lagi kalau bukan sekarang pengajiannya? Enggak sibuk saya, Bu, kalau sekarang, Bu. Ntar aja. Sekarang mah masih belum pengen. Kalau manusia udah lupa sama akhirat, lebih mencintai dunia, diajak pengajian kagak mau. Alasannya utang lah, sibuk lah. Kalau memang nggak mau ikut mah. Assalamualaikum. Ngapain sih ngurusin orang? Bisa nggak tuh ngasih saya duit? Kan kerjaan saya, bodoh amat. Ayo, assalamualaikum. Apa kabar? Katanya sekarang sih. Iya kan? Pertama ada saudara saya. Emang kenapa? Datangnya sekarang, bukannya saya janjinya minggu depan. Ih, sekarang. Pasti nggak ada duit. Tapi kan ini udah jatuh tempo, Mbak Yu. Iya sih. Gimana? Saya ada duit nggak ya? Ini ada duit. Nih. Ini obat. Buat apaan nih? Tolong terima saya. Enggak. Kamu kan cicilannya lihat dulu nih, ini. Utangmu aja masih ada 520. Tapi belum ada sekarang. Cicilanmu tuh 335.000, Mbak Yu. Ini terima dulu deh, Mbak. Ntar minggu depan aku kasih pokoknya. Ya nggak bisa begitu dong, kan udah perjanjian kemarin. Tolong deh. Bahkan 10.000. Ih, 10.000. Dan ngutang aja lu. Nangis-nangis, ngemis-ngemis, dan bayar aja 10.000. Dapat apa zaman gini? Wah, 10.000 diambil. Hari ini buat beli sayur lah. Gua nggak nyayur deh hari ini. Apaan? Bang Kolong tahu arti rentenir nggak? Rentenir. Kenapa lu mau jadi rentenir? Rentenir itu orang yang minjemin duit pakai bunga. Oh iya. Terima kasih ya Bang Kolong. Lah, tumben-tumbenan tuh bocah nanyain rentenir. Kemana lagi kita ya? Mau kemana lu? Pengen ke rentenir. Ke rentenir? Ngapain? Kan kata Bang Kalong kalau mau pinjam duit ke rentenir harus pakai bunga. Nah, ini bukannya karena aku mau jajan, makanya aku mau ke rentenir. Yaudah, aku mau ke rentenir dulu ya, Bang. Tapi zaman sekarang kan lagi susah duit ya. Pasti banyak yang tadi aku pasti dapat banyak ini. Lah, ada si Memet tuh. Hai Cin, ya Allah, kebetulan banget kamu ada di sini. Pasti kamu butuh duit ya? Enggak mau. Ih, ini aku ada tawaran bagus loh. Pokoknya nanti enak deh kalau kamu mau ya. Saya kasih. Nah, ada deh pokoknya. Pakai bunga ya? Kagak, gampang itu mah urusannya. Nah, ini beneran. Dengerin dulu. Aku mau ngajar senam dulu. Nanti kapan-kapan ya nanti bisa dapat rumah. Enggak. Bisa jadi dapat rumah. Kan ini ya Allah, ini tawarannya bagus ya ini. Dih, sombong banget sih jadi orang. Padahal juga butuh duit. Awas aja kamu kalau ngutang. Wah, Bang Kalong kayak esuk-esuk lagi ngopi. Kayak enak nemen dadi wong Betawi. Esuk-esuk wis santai ngopi. Ora dikejar-kejar waktu kayak nyong. Mas Wagim. Mas Wagimin berangkat kerja. Iya, Bang Kalong. Enak ya jadi Mas Wagimin, pagi-pagi ngajar, ngasih ilmu ke anak-anak. Tiap bulan gajian. Ya enakan Bang Kalong, esuk-esuk ngopi, aneh akeh, kontrakannya jembar. Enak nemen kie. Kagak juga mas, kagak semua orang Betawi begono. Kalau gua dulu iye, tanah banyak, kontrakan bererot. Kayak dulu gua mah, sekarang boro-boro, buat makan aja Senin Kemis. Ah apa iya? Lah gue ngomong kagak percaya lu. Ya wis Bang Kalong, nyong tek makan disit ya, Bang Kalong ya. Mokan bocah-bocah pada ngenteni ya. Iya, Mas Wagimin, hati-hati. Kalau jatuh bangun diri. Wah, dapet di gue 10 juta. Mana lagi? Aduh gimana nih ya? Aduh, akhirnya Mbak Dewi kena batunya. Minjamin duit ke orang-orang dengan bunga setinggi langit. Gak nyangka duit 10 juta hasil rentenir digondol rampok, hilang dalam sekejap. Mbak Dewi akhirnya pusing, tujuh keliling, putar-putar kayak kasih. Bingung harus bagaimana lagi, ya itulah ceritanya. Ditagih sama tim kolektor, udah gitu sekarang ditolong sama Bu Dewi. Duh, bingung jadinya. Utang di mana-mana jadinya. Ditagih sono kemari, pusing jadi gimana ya? Mau tagih minjem kemana-mana juga sama juga sama saudara tanggal tua. Jadi gimana, bingung jadinya nih. Aduh, akhirnya Mbak Dewi kena batunya. Minjamin duit ke orang-orang dengan bunga setinggi langit. Gak nyangka duit 10 juta hasil rentenir digondol rampok, hilang dalam sekejap. Mbak Dewi akhirnya pusing tujuh keliling. Mbak Dewi gimana sih? Kan saya udah bilang orang suruh nagih minggu depan, kenapa dia datang sekarang? Pusing saya jadinya, aduh. Ini. Itu kayaknya jam berapa jam pengen? Jang, aduh. Kenapa Bu? Mau kemana? Jalan pusing nih. Allah, kenapa? Pusing nih jalan. Kayaknya Bu Dewi tuh. Mana? Itu kayaknya. Oh iya. Kita tolongin yuk. Jangan. Ngapain tolongin orang begitu? Jangan, kita tolongin. Kesian. Gitu jangan. Orang dia rentenir. Ah, enggak. Bunganya banyak. Ah, jangan, Nggak kesian, bisa kita tolongin. nolongin Ah, enggak. orang. Ngapain kita goyangin Bunganya aku? banyak. Jangan, jangan. Ayo, jangan, kita lihat deh. Ayo, jangan, kita lihat. Kesian. Ayo. Ngapain sih ditolongin? Ya, biarin aja. Kok ditolongin. Jangan dia kesian dia. Kan kita kan kemanusiaan lah, biarpun gimana tetap kita baik sama dia. Ya Allah Jeng, saya orangnya nggak tegaan Jeng, kesian Jeng, biarpun dia jahat sama kita tetap baik, kita kemanusiaan Jeng. Biarin aja orang dia aja tega sama kita. Kalau ngutangin duit aja bunganya tinggi. Tapi Udah, kita ya, nggak usah kemanusiaan, tolongin, Jeng. nggak usah pikirin dia. Bingung harus bagaimana lagi, ya itulah ceritanya. Aduh, akhirnya Mbak Dewi kena batunya. Minjamin duit ke orang-orang dengan bunga setinggi langit. Gak nyangka duit 10 juta hasil rentenir digondol rampok, hilang dalam sekejap. Mbak Dewi akhirnya pusing, tujuh keliling, muter-muter kayak kasih. Bingung harus bagaimana lagi, ya itulah ceritanya. Dua, satu, action. Ayo ulang. Enggak, kapan-kapan aja 3, 2, jadi ini udah sini.